Yang kedua, kata Nabi SAW, untuk selamat itu wal yasa'ka baituka, dan lapangkan oleh kamu rumahmu. Lapangkan oleh kamu rumahmu. Bagaimana? Adakah kita nak balik nanti nak besarkan rumah? Atau kita nak buang barang-barang yang menyempitkan ruang rumah kita? Tidak. Maksud melapangkan akan rumahmu itu berkaitan dengan hatimu, yaitu kau redha dengan kehidupan yang telah pun ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan menjaga kepada rumah tanggamu itu sehingga lapang ianya, lapang dengan didikan agama. Lapang keluargamu, lapang zuriatmu itu yang dididik olehmu itu untuk mencontohi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, untuk mencontohi kepada Syekh Abdul Qadir Jailani yang dibentuk oleh ibunya menjadi seorang aulia dengan jasa ibunya. Berkat ibu Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Abdul Qadir Jailani menjadi Sultanul Aulia. Nah, ibu yang di sini agak-agak anak jadi siapa nanti? Bagaimana rumah tangga kita? Apa yang kita ucapkan di rumah kita? Apa yang kita ajarkan kepada anak kita? Semuanya itu adalah menentukan akan besar nanti anak kita untuk ke mana arahnya. Kerana sesungguhnya kita, ibu dan ayah, hanya dua mata saja yang kita miliki di belakang kita. Tak tahu apa yang anak kita lakukan. Hari ini kita terpaksa untuk antar anak kita kadang-kadang jauh dari pandangan kita. Apa agaknya yang nantinya mereka perbuat? Semuanya itu bergantung kepada pendidikan awal yang kau tanamkan di dalam hati anak-anakmu. Semua itu akan menjadi bekal kepada mereka. Demikian kalau kita lihat daripada para guru kita, seperti Syekh Ahmad Al-Asrari Al-Ishaqi, yang mendapat bimbingan dan didikan khusus daripada ayahnya, yaitu Syekh Uthman Al-Ishaqi. Kita lihat bagaimana dengan didikan itu menjadikan para guru kita itu cukup hebat dengan ilmu dan amalnya, bahkan menjadi manfaat, memberi manfaat kepada umat, sehingga kita pada hari ini mendapatkan barakah dan manfaat daripada beliau. Semuanya itu adalah sumbernya daripada rumah. Dan apa yang sedang kau luaskan di rumahmu? Adakah yang diluaskan olehmu itu adalah harta benda dunia? Perhiasan-perhiasan yang nantinya kamu pasti akan tinggalkan dan fana. Kata Hatim Al-Asam radhiyallahu anhu, seorang ulama, ketika mana dia menyebutkan 8 faedah yang disebutkan. Hatim Al-Asam itu ada 8 faedah yang dia dapatkan ketika belajar dengan gurunya Syaqi Al-Balkhi. Berapa lama dia belajar? 33 tahun. Berapa faedah ketika dia tanya kepada gurunya, apa yang kamu belajar selama 33 tahun dengan aku? 8 perkara. Ya Allah, kata guru je, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 33 tahun, 8 perkara je dapat. Tuan-tuan duduk dengar ceramah ni mungkin tak sampai setengah jam, tak sampai sejam insya-Allah. Berapa banyak lagi teruk. 33 tahun 8 perkara dapat. Bayangkan. Tapi 8 perkara itu 8 perkara yang besar, dan saya tak sempat nak sebut sebab saya tahu kalau saya sebut 8 ini rasa macam 33 tahun kita duduk di sini. Saya ambil satu yang saya nak kaitkan. Melihat bagaimana dia merenung kepada apa yang disebutkan oleh Allah ketika dia mengatakan, aku melihat ada orang-orang yang mereka itu sayang kepada sesuatu. Wa imma sayang kepada harta benda dunia, rumahnya, kereta kenderaannya, yang sayang kepada seseorang dan sebagainya. Maka aku melihat firman Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman, wa ma indakum yanfad wa ma indallahi baqin. Apa yang ada pada kamu di sisi kamu itu akan musnah. Apa yang ada di sisi Allah itu akan kekal. Maka kata Hatim, karena kalau aku sayang kepada harta dan aku ingin harta itu kekal, maka hanya yang ada di sisi Allah yang akan kekal, maka aku letakkan harta itu di sisi Allah. Bagaimana? Infakkan, sedekah. Kalau aku sayang ketika itu yang namanya daripada sesuatu, maka aku akan letakkan di sisi Allah. Sayangkan anak, letakkan di sisi Allah. Maksudnya apa? Didikkan mereka kenal kepada Allah, untuk mereka dekat kepada Allah.
Sayang isteri dan suamimu, dekatkan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada seorang bapa yang mengantar anak kecilnya untuk belajar agama. Masih kecil, ketika sampai di madrasah dia belajar firman Allah Subhanahu wa taala suratul Muzammil. Dalam ayat itu adalah anjuran dan juga anjuran perintah kepada Nabi untuk bangun di waktu malam. Dia balik ke rumah. Dia mengatakan, wahai ayah, saya tak pernah melihat kamu bangun di waktu malam tahajud. Dia mengatakan ayat itu, ayah dia pun pandai juga. Ayat itu, wahai anak, itu perintah untuk Nabi Muhammad sahaja. Ajib. Sebab ayat itu hanya setengah saja dibaca, belum lagi habis. Besok disambung, rupa-rupanya bukan hanya Nabi Muhammad dengan para sahabat dan pengikutnya. Besoknya balik lagi dia mengatakan, ya wahai ayah, dalam ayat itu ada sambungannya. Bukan untuk Rasulullah saja, untuk yang mengikut kepada Rasulullah. Ayah dah tak boleh nak lari dah. Okeylah, malam ni ayah bangun insya-Allah. Anak dia kecil lagi dia mengatakan, wahai ayah, kalau kamu bangun nanti jangan lupa kejut aku untuk tahajud bersama. Kata ayah, jangan, kamu tidur, kamu kecil lagi tak apa. Kamu tak tahajud tak apa, kamu kecil lagi. Saya yang dah tua dan besar ini yang sepatutnya bangun. Dia mengatakan, wahai ayah, tak boleh. Kenapa? Kerana saya melihat ibu, apabila dia nak masak, dia akan hidupkan kayu api. Maka untuk hidupkan api itu, yang pertama yang dia akan bakar adalah kayu-kayu yang kecil dulu. Apabila besar, baru dimasukkan kayu yang besar. Maka saya kecil, saya takut saya pertama nanti dimasuk dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Baru nanti ayah. Allah. Bayangkan anak yang telah diberikan didikan sehingga dia juga memberi faedah kepada kedua orang tuanya. Hadirin, luaskan, lapangkan rumahmu, yaitu dengan didikan agama, ridha dengan pembahagian, ketetapan yang dikurniakan oleh Allah. Sedikit itu diterima dengan syukur, banyak juga dengan syukur dan juga membantu kepada orang lain. Kata Imam Haddad di dalam bait syair mengatakan, wa in tarda bi maksumin ishta muna'aman wa illam takun tarda bihi ishta fi hazan. Kamu itu kalau ridha dengan pembahagian ketetapan Allah, kamu akan hidup dalam keadaan penuh nikmat. Tapi kalau kamu tak ridha, tak rela, maka kamu akan hidup dalam kehidupan walaupun banyak dalam keadaan yang sedih.